Iesu Gris, cla'n i di. Yn ydi byth cyrraedd lle mogyn. Come on. Tyd, dwi eisiau neud nos mewn munud, di. Paid, e? Paita? Beth yw'r paita? Paid i reid i nos, e? O, fedra i ddim siwr ddiw. Sori am cymryd yna fi mewn ofer. Ond mae rhaid i fi neud ti nos siwr. Neu fydda i di drysu pobl lawr yn gwylod na. Tyd, a cadw'r ffôn na. Iawn, 2 funud, just gorffan o'n. 2 funud, ti'n deud 2 funud. Cad o! Iawn, 2 funud. Siarad o'n followers, rydw i. Followers? 11, sgyn ti? 12, actually. Ti'n dal yn ffrindio fo Blinking Judas yna, dwt? Ynddo, mae'n boi iawn. Cad y ffôn a cad o rwan. Oh my god. Come on, tyd. Chdi a fi, chydig bach o quality time. Fel oedden ni gael estalwm. Reit, gweld gyda ni. Reit, so, reit, athyn ni heibio'r cwmwl yna i'r chwith ac ar drawyd. Dyna'r goll yna. Na, dyn ni ma'r goll, si. Na, just gael bearings. Dwi'n bod yma spells di. Hold on, tia. Ia. Pearly Gates fforna. Pearly Gates fforna. Ac, Pearly Gates... Sgyn ti'n... Compas ar y ffôn yna, gwys?